Ubundi yagize comment ku muntu w'umu maître yari yabonetse ku radiyo Isanganiro ku nama, ayabaza ati: "Mbega hajya umuntu yitwa maître aba yize imyaka ingahe muri kaminuza, aturiye igiti canke ngo adubure?" Sinzi kurira igiti ico bisigura, muganeza ko ari imyaka juste 4 ijya Bachelor of Law, mu bindi bihugu bita BBL, donc LLB, donc ko yiga droit, nibaza ko aca yita maître. Hari ibindi bisaba kugira witwa maître. Bon, ni titre ntakunze kumva hanze mu Bongereza. Iyo masters nayo nzi, nta titre yitwa masters. Muganeza ko ari umucamanza wese, umu juriste wese, umenga i Burundi bamwita maître. Murampinyuza abantu muri Burundi, ninde yitwa maître? Gute yemera gufata micro n'amashure afise, akemera akaja gusobanura ibintu atazi na gato kandi atankoho bamufatiyeko? Nibaza ko raisonnement y'aba DD, I don't know, je en fait ibyo bintu byarananiye gutahura, kubera mu bisanzwe iyo ikintu utakizi ko bagutumiye, nk'akaroro, urashobora kuvuga uti: "Je ico kintu ntaco nzi", canke ukakora akantu k'aka recherche gatoyi, wiyemeje kuja gupambana, kuvuga uti: "Kange nakoze aka recherche." Hanyuma mu kuvuga kandi ikintu utari certain, ukirinda kukivuga kw'iradiyo. Mugabe ikibazo aba DD bafise canke abantu batari bake bavugira mu kabari canke akavyongera vyumvanye naka, hari ukuntu bafise abantu amwumvanye ijambo akibaza ngo ni ukuri, agaca agenda akarivuga mu bantu atabanje kuritohoza, atabanje kurihekenya ngo aryiyumvire. Ku batabizi, n'urya muntu yavuze ngo dushobora gushora amazi mu bihugu by'Abarabu, ico ni kimwe. Ngo ikindi ca kabiri, ingene dushobora kuronka igitoro, tugashora amazi bakaduha igitoro. Icya kabiri, ngo bashobora gucisha ngo umuringoti ngo muri Nile, ngo kuva ruguru ngo gushika ngo mu Burundi. Okay, arabandanya ati: "Abamenyeshamakuru bobo ntibiyumvira mu gutumira bivanye na sujet à débattre, akajagari gusa." Bon, je naza ko ujya mu menyeshamakuru nibagiye izina wo ku nama, ni umumenyeshamakuru mwiza cyane kabisa, ni umumenyeshamakuru mwiza, arabaza ibibazo. Bon, abatumire nibaza ko araba calibre nyene: ubu ni professeur d'université yigisha iki n'iki n'iki, ubu ni umukuru w'umugambwe. Nibaza ko n'abatumire en principe kenshi azana, okay, hariho umugabo umwe wa UPD Zigamibanga, personnellement ntawe notumira urya muntu mu kiganiro, nibaza ko ata aguma yitwengereza ko ata bintu vy'ubwenge ashiramo. But in any case, nibaza ko uyu mugabo yari yahamagaye kubera ariko aravuga mu bintu by'Abarabu, nawe akaba aserukira ishirahamwe nuvuga ko rikingira agateka k'abantu baja muri biriya bihugu, nibaza ko yatoye umuntu mwiza. Kandi ujya mu maître nyene nibaza ko yisutsemo, nta muntu yaramubaje ngo yishure ingene igitoro mu Burundi kizoboneka. Kwanza n'umumenyeshamakuru amubwiye ati: "Wewe geza ahavuga", ngo reka, ngo ni ibintu bikomeye cyane kugira ndabivuge. Bari basa n'abarangije, nta muntu yari avuze ngo tubwire ingene igitoro kizoboneka, ko nta muntu w'umu juriste uja kubaza ingene igitoro kiboneka. Ndabubaha. Bon, naje nta na kimwe mfise, si n'umu juriste, si n'umu petroleum engineer, mugabo kuri radiyo kuja avuga ingene igitoro coboneka yari kuvyihoza. Neza ko yisutsemo, sinzi ahantu yari yavyumvise antuka. Ariko bo birababaje kameme umuntu avuga ko yize akavuga ibintu umengo ntiyabanje kubisoma, kandi ariko avuga ku mbuga ngurukanabumenyi, akabivugana na assurance nyinshi cyane, ibintu ushobora kubona ko n'umuntu mutoyi ashobora kubona ati ivyo bintu ntivyumvikana cyane. Sawa, mugira umunsi mwiza.